Karbi Anglong arat do-an aphan Karbi Anglong Live ahin pen Christmas akardom nangpajir-iklo. Bangso Christmas pen ajok longri arlo kethirthip amonsam kedoji aphan kadokave aphanta Hemphu Jisu ahirjume nanghangpilo. Lasi bangso arni kethe arni ning karong chipidun lonang. Happy Merry Christmas. Kechengsi Tarabasa Waibini Ingti arong along chomangkan kebipon. KSA Bokolia District atum Bokolia Police Station OC Manjit Terang arideng pinpur alo kapajirdam. Rong nerkep arat atum tangka chirung chereksi JCB pen tovar kacheselam. Karbi Anglong Live Cable Channel kelangver kedo-an arat atum aphanta nelitum Karbi Anglong Live abotung ahin pen Christmas ahirjume nangpajir-iklo, kardom. Pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Rong 25 pen Jambili athon thon 25 pachetongpet pen kechengsi Tarabasa Waibini Ingti arong along Sushil Rongpi ahemtun along chomkan kebipon. Kedamtang Matijong niphai 20 arni pen Phuloni constituency kaparlo Tarabasa Waibini Ingti arong Sushil Rongpi ahemtun along kechengsi apharman chomkan biponsi Matijong niphai 24 arni ingsamjin pen pachunponlo. Thireng vangreng mate kethitang atum aphan chom rengme chom rongso along kapaleji aphan chomangkan ajaimek dengponlo. Laso achomkan kebipon lake Karlitang Amri Rongpi, Kasang Timungpi, Sarthe Rongpi, Pabitra Rongpi, Ritupon Rongpi lapen Jilison Rongpi atum aphansi jasemet akarjong ha chom rengme an kapale pameji aphansi kanplapla achomangkan biponlo. Abangke hala Puphong Birik, Dokmoka area si purilo, alanglitum si hala abangke longponlo. Lapen thu ako cheng jitu rong ketong kepachedan, komat chengsi armung kethenei ma, komat chengsi ardi kedonei ma, labang netum select ponlo, labangke alanglitum longponlo, labangke Ruwa Rongpi arong ke Langhin Adorso. Alanglitum abangsi lake cheng pachedan abangke longponlo. La rong thom si netum select ponchot. Lasi nelitum abangke dak kachomkan ahem along kacherap kachedodun, la netum rong asar do, lapu alangli tirikam lo, lapu netum asar lo, la netum kam cherap rappetlo, la nelitum klem rappetlo dak kadokave, lasi nelitum 22 pen chenglok pini an 24 lo, lasi pini abangke nelitum arong thonpo, lapen penap abangke hekup karkok, don rap keprak, achomkan ta penap abangke kejut-iklo, lasonsi itum kadokave rat aphan ta netum lasonsi choro ponbom, lapen alanglitum ali racham nangkepidun, netum la-an neli ning kangsam. Bangso achomkan kebi asai along prekjam alongri mate Chinthong alongri penta chetodun. Kopi athesi chomangkan pado nangkok ma lapen chomangkan ahut kopisi riso ejang atum kan nangkok titi ma pu alamthe nangkachetodun kaprek kaprek ahavar pen nangkachetodun atum penle arju-iklonang. Labangso chomangkan ke nangkok abangke ako ahut ilitum Karbi atum Karbak atum nangplanglo nangphilo. Nangplang nangphi pen ke ilitum ta nangchanlo nangjarlo. Lasi amat inglong dothip arlok dothip tiple ingdurjot phelang ingdurjot nangdolo. I-i arnam pen do chijulo. I-i arnam atum ke avur akrem atum ke abangke abit dokok aken dokok. An Karbi atum ke abit aken ave amatsi abangke chong angsu teroi nok angsu teroi. An amat Karbi atum abangke abit avedet aken avedet amat tiple rot akethi phelang rot akethi sim rot akbor rot akethi. Longchong le chitipin longchong berap thip, long-e le chitipin long-e berap thip. An amatsi la-an thi chibui yang chibui kedo longhu palamthe longvur palamthe chiprin de chiphlong un-e thulo. Labangso pen det abangke itum ta bang kona ason mana ason langpi nangthur mepi nangthur langpi mepi le var ponanglo. Lang ta vardunlo, ati varchor ati ponpe, amang varchor amang ponpe. An lapen ke takun bo-ak aphan ta pilo. Takun bo-ak bitu ingthan le charhi arhi det arje det ta. Chom arong lele, phang arong lele, do rengme thak rengme adim lele. Apotsi Thereng vangreng abang nangthanlo lapu kali, Karbi atum ke aron do atang do, itum ke kanvek lunvek nangji, aneng pangsam angthin pangsamdun nangji, kethitang kejangtang atum aphan akai arjon keduk kelak konmodun nangji, apiso do-an aso do-an, akhei amei do-an aphan ta amen amun thandun paka, pirthe kedolang atum aphan ta nang-ordunnon, nangchandunnon, nangtuli nangpaidunnon, neli asai jokje asai langle si chekaklo, netum ta mo ke hanang kedo adim si, nephi along nangcheleji, nangphu along cheleji, seta netum ladak pirthe mindar kedolang atum aphan abang ke nangpanengdun nangpanengnak ke bupi nangpinuri pakpi nangpinuri pu labangso kabahak. Lasi hadak riso pen nimso pen, yo, Doidi pen Dohajang pen Uchepi pen Ubokpi pen kadokave alun lapen ke acheng. Laso pachetonsi aru kehum pen chenglok ke cheng abang ke kapedokloklo. An ladak la Uchepi atum akam abang ke lake hala Rantini pu abang ke atiso aborso karchut karvek pinchong pinthi abanglo. Lapen ke la Uchepi atum abang ke la akai la kithi abangphutin ko-an ma kachinidun. Kaphere duk kathirik jok kopima kedo lapen kesung kelak keboi kopima kedo lahai kakonmodunlo. La konmodun thei si nangkai angbong nangpirthe athak keklem tekang anta nangkonmodun theilo. Anke nangta netum pen asai jokje asai langle ebang chetheklongledet do, nangkarjong nangkarjile dak dolang pusta do rengme thak rengme adim nangta damnon, do pame thak pame damnon. Nangmen nangmun chevangthu ke monit monor man paka netum aphan nangthan nangmumthunon pusi ladak pen ke kabidai mate kethondunlo. Laphan si chomkan pulo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Sonphli akemang pen KSA Bokolia District atum patirpi ponsi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kapanong apinpur alo Bokolia OC arideng kapajirdam. Kedamtang Matijong niphai 23 arni, arni kangsam porphai 6 malom KSA Bokolia District atum metheng tom pen armung kachecheng pado ponsi Sonphli akemang aputhak Assam a CM Sarbananda Sonowal aphan kapanong apinpur alo Bokolia Police Station a OC Manjit Terang arideng pajirdamlo. Pinpur alo along kejongpon lake Karbi Anglong adui ahoi ke kedamtang ningkan 1951 aningkan Karbi Anglong District kelong ahut aron kehokpon atengsi pachedovet nangji. Lapen dota dovetlo. Sitame Assam Sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kacheraikom thekthedet aputhak prapjin pen kethirthip adui ahoi dovek nangji. Diphu Government College pachingthurpon thu nangji. Lapen Rangsina College pen Waisong College along Commerce stream pen Science stream padopon nangji. Karbi Anglong ke Sixth Schedule District pinak apotsi Panchayati Raj nangdodun un-e. Lasi Panchayati Raj aron prapjin pen pavir nangji. Lapen Assam University Diphu campus along non amat saikam kepet lang. Lasi la-an sose saikam papotpon nangji pusi pinpur alo along jongpon. Lapen ke border solution aputhak abang ilitum jasemet pet abang ke Karbi Lo Charli Asong atum pen abang ke itum pini arni anta Assam a government lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan aphong aphong lo nelitum pinpur alo kepajir voiphit sitame government atum pini anta anu nangchedendedet abang ke itum manghumeme. Athe Karbi Anglong a border lake 1951 aningkan already demarcated lo lake. Pini demarcate et tang-et aphi labangso pillar somdet pen aphi pusitame pini itum Karbi Anglong alongle Meghalaya pen a border pen, Nagaland a border pen, aron re pen itum alongle along nangkelut lapen border along kaiketa suluk sodak atomon kevan labang ke ilitum chini nangji, labang ke akaprek kali. Itum government atum ladak kopine kachejokdun do ma puta itum government atum aphan arju nangkokji lake. Athema itum aphong aphong lo kipu je border solution abang ke nangtum Chief Minister level kachingki nangji abang ke kenangsot lo. Athema itum border solution nangji, border solution avetik ke itum Karbi Lo Charli Asong atum pen abang ke kachesong abang ke ingtonte. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Singhason constituency kaparlo Longnit pen kilometer 45 sose kahelo Pranpri Langso Ronghang arong pen Langbirik athoi an kacheleng atovar kaselamji aphan pura Singhason Langbirik Athoi Development Committee atum patirpi pon pen rong nerkep arat atum chirung chireksi JCB pen tovar kapasur asai kedeng. Kedamtang ningkan 2019 aningkan pen Singhason ahavar kachingthur amo kachelang ponji aphan pura Singhason Langbirik Athoi Development Committee pu amahang pathek ponlo. Singhason ahavar along kachingthur amo pen danglok prekjam akesung along setame karjapdunji aphan isi asong chesengdet pen aphi ason ason asai nangklembom vangbom angbong pen Pranpri Langso pen Langberek arong an kacheleng atovar kaheno parpek ajok aningkanvang ta rong nerkep arong arat atum edon along 500 lapen domuchar atum 2000 atangka chirung chirek rintisi JCB pen tovar kaselam mate kapasur asai klembombomlo. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pening lethot tame Singhason Langberek Athoi Development Committee akongchunbang Simeon Teron pen dihin rimbang Harsing Kramsa atum japon linsi kilometer 20 sose ajak keding atovar JCB pen selam ponthulo. Apirthe along pini nelitum tarik 15 arni pen JCB kepatong kepangcheng lapen pini an tarik 23 an nanglelo. Non Langber ta rong lechitlo, JCB tovar atiyar abang lapen ke pu Ronghang Rongpi, Yarphir, Sanchompi along ta pini kelelo non. Lasi non nelitum kadokave rat pen nelitum ining arong asonlo, tempo abang ke pini pen anta ladak an nanglelo. Lapen arnivang ta tempo vangvoilo, lasi nelitum kamatha dam abang ke ansose ningkan kethom ajak aphan apot. Lasi nelitum abang pining un-e chot adim an abang ke moning abangsi ako pangjang thupo pusi nelitum rat aphan than thulo, lapen ke ako moning abang ansose ingjang thuchetpo pusi neli anuttin aphan ta chorolo. Tovar kaselam mate kapasur asai kedeng along kacherap cheto kipidun pen haladak rong arat lapen Singhason Langberek Athoi Development Committee atum ahin pen kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Lapen labangso ahut nelitum adontin la rong nerkep akachirung pen pini labangso along pen setame alanglitum ning keme pen nangkachipidun atum la labangso alam neli thik pen kateram ponji neli ning hang. Lapen labangso alam along nangkipidun abang ke nangkacherapdun ke NLF a-chief P Dili sir alangli ahin pen setame nelitum aphan kerap nelitum hangdamlo. Lapen alangli pen ajok nelitum diesel kehang litre 500 an alangli pen hanglo, setame alangli pen akerap nangkipidun NPP Rajen Timung, Vice President Autonomous Committee, alangli ahin pen tame litre 200 ajangthu alangli ahin pen tame ning kangsam nangchipidunlo. Ranger Rajesh Ingti alangli ahin pen tame 2000 atangka an alangli ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Bharat Teron alangli tame 500 an alangli nangchipidunlo. Lapen Apu Ingti alangli tame 500 an ning kangsam pen nangchipidunlo. Thengtom Timung alangli tame 500 an ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Son Killing alangli setame 2000 an ning kangsam pen nangchipidunlo. Ajoy Killing alangli setame ning kangsam pen boiler JCB kapetong ahut kecho aphan lin throk an nangpidunlo. Longnit lasonsi bang akhei pen setame damdet setame Longnit along hanso kenam amahajon atum tame lasonsi nangchipidunlo. Number 1 Suresh Prasad alangli ta 5000 ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Bosonti Prasad alangli tame 5000 ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Uttom Sarkar alangli ta 5000 ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Sonalal Prasad alangli ta 5000 ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen Bersing Kramsa Longkiram Teron pen alangli setame ning kangsam pen 5000 alangli ta hanso kenam pen setame alangli ta nangchipidunlo. Lapen Manja pen Bhula Prasad alangli setame 5000 ning kangsam pen nangchipidunlo. Lapen dothulang Orina Baido alangli setame 5000 Manja pen nangchipidunlo. Si labangso akerap alanglitum pen setame nelitum aphan nangpajirdunlo. Lasi labangso angbong nelitum ning kangsam pen alanglitum aphan nangkipidun apot nelitum aning aklong pen alanglitum aphan churupiklo. Lapen rat aphan neli ning kangsam pen, neli ning aklong pen rat aphan suri suri akardom ta chipilo, lapen nelitum aphan Longnit Manja aning keme pen nelitum aphan 1500 nangpidun atum aphan ta alanglitum aphan ta kurvangthu ansose chepajir thulo. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong kaparlo Kheroni pen Dongkamukam adak kasalok bom PWD atovar contractor kechokche ajoine atovar tangte akosi kachethar kecheng. Tovar ta monit achethe abong lo pule jongdamdet ta henone. Athe ajat asai keklem kedam along ta tovar le ave pulote chundamde. Sitame bangso atovar kaselam amen pen ajahak atum ke jui-i rong asonsi mandet. Methang jongjong ale aphan kachematha pen ajok suri suri arat atum aphan kapasungpon asonsi thekdamlong. Lasonsi Nijang Karbi Anglong kaparlo Kheroni pen Dongkamukam adak kacheleng PWD atovar kaselok thu asai keklem kasai oi ajok rat atum kacheleng anatthu kesung nang. দাবীটো ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে। ৰাইজৰ পইচা, ৰাইজৰ পৰা পইচা খোজা, এইটো ৰাইজৰ পৰা টেক্স দিয়া পইচাটো যদি ৰাস্তা ভাল নহয়, এইটো বনাই কিনি একো লাভ নহয়। মানে কোটি কোটি পইচাটো গৈ আছে ৰাস্তাত, এইটো ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে। ইয়াৰ আগতে বনাইছিল নেকি ৰাস্তা? বনাইছিলে। কিমান দিন হৈ গ'ল? 2-3 বছৰমান হ'ল নেকি। এতিয়া মানে যোনটো পুনৰ নিৰ্মাণ কাম কৰিছে, এই কামটো আপোনালোক সন্তোষজনক নহয়, ৰাস্তাটো খুব বেয়া। অ, ৰাস্তাটো বেয়া, সন্তুষ্টি পোৱা নাই আমি। আমাক ভাল লগা নাই, ৰাস্তাটো যদি ভালকৈ বনাব আছে যদি বনাব লাগিব, নহ'লে এইটো এনে পইচা বৰবাদ কৰি গভৰ্ণমেণ্টৰ লাভ নহয়। Lakh lakh atangka panongpon pen keklempon bangso asai along contractor abang ador kejum ahormu ke-enpon ajok atovar tangte ako pensi chetharlaplo. Lasi arpu kedo atum contractor aphan sodak pen khatponsi paselok thu pame nangji pusi sangkur arat atum kachiningri padopon. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Botor bokan kapameponji aphan pura KSA Jirikindeng aropi atum paterpisi Jirikindeng ahithi along kapangthir asai keklempon. Thirjir pen kedo kethak henlo e-ok apran aphanta keme. Lapen longri longpat aphanta akeklar doji. Botor bokan menangji pulote kachepangthir ta kenangsot pu ajok kedamtang Matijong niphai 23 arni lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Jirikindeng ahithi along KSA Jirikindeng aropi atum kapangthir asai keklempon. KSA Jirikindeng aropi amaiphu Tinku Hanse pen pongchunbang Hestingjun Tisso atum japon mensi adap apor pen kapangthir asai keklem ahut ongdung lo charli osomar atum ta chetodunsi kapangthir asai keklem pachundun. Nelitum labangso amei nelitum dengpon nangkok abang ke lapuson helo. Non nelitum Rangsina Karcho ta nangkelelo, lapen Christmas ta nangkelelo, lasi nelitum dak theklonglo labangso kachirap chetodun pu pen ajoksi nelitum abang ke ladak student atum pen nelitum labangso asai nelitum dengponlo. Je nelitum labangso keter konatsi kedo ma labangso apor nelitum langsi, langrai pensi nelitum KSA Inglongpho pen nelitum labangso asai dengpon. KSA Inglongpho nelitum dak Jirikindeng head branch, lasi mane environment cleanliness program kedengpon pini arni abang. Nelitum bazar mane weekly market lapen daily market nelitum la longni si mane keklem pon-i pangthiri pusi kiba parai pon. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Ingdeng nerkep Assam Minister barim Karlitang Dorsing Terang chikimo amen pen ningkan esek football kachepate angdung kidi kapathu ahut Ove Chingthur FC atum kehai anong-e kachepalongdun. Kedamtang Matijong niphai 22 arni Dongmukak Haberam Rongphar kapathu aklam along Dongmukak Sports Association atum patirpi ponsi ingdeng nerkep Assam Minister barim Karlitang Dorsing Terang chikimo amen pen football kachepate angdung kidi kapathu padopon. Angdung kidi kachepate pon ahut nongnam kachethangplup Karbi Lamarjan Kabonda abangphu Dhaniram Tisso alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi DMB amaiphu Biren Singh Teron, DSA Referee Board Monindra Narzary, SGB Longsing Terang, SGB Longsing Rongphar atum pen chenglok penang an manpeng kedo abangphu abangphi lapen football kapathu kelang aning kehang arat atum ta chetongdunsi alir alon pidun. Angdung kiti along Ove Chingthur FC pen Rasinja FC atum angbongsi chedai ponlo. Ove Chingthur aterang atum kapathu kethek muchot ajok 5-1 goal pen Rasinja FC aphan parem ponsi kehai anong-e tangka lapen trophy dengdunlo. DSA amaiphu Sarsing Terang pen kongchunbang Khan Ronghang atum bangso kapathu ingsamjin pen kapachun pon thek apot kurvangthu lapen kachoro pajir ponsi mesen pen ningkan 2020 apharman DSA ningkan esek football kachepate pachun ponlo. Chethan ponme labangso football kachepate Phaikuni achiklo niphai nerkep arni pen pangcheng ponsi angdung kiti arni an sitame kenangsot mate dorde phophe jasemet an kipi kapajirdun atum lake irrigation asaikam Assistant Engineer Bajong Ingti pen rapthanbang Hunmili Terangpi atum pensi kacherap cheto pidunlo. Ove chingthur FC kapathu abang pu atum kethek sel ajoine pini abangke ove chingthur atum haidetlo. Lasi laso along nang sponsor dun mate adonor la late Dorsing Terang a family atum aphan ta nelitum GSA hoi pen ta choro parlo. Ansose laso ahavar along pathek nang puro alanglitum nangcherapdun apot alanglitum aphan choro parlo lapen July, June alomsi jutkok nangji apotlo seta laso pirthe laso corona virus laso apot lockdown pini ne masi derchetlo. Ajan pini donor atum la late Dorsing Terang a family atum vang latum ta nangchetonglo. Latum ako latum nang sponsor thulo, lapen Dongka Sports Association atum organize ajoine si pini la-an chiklo jon sose ladak papathulo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.